Mawa bwino alero lachinayi ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Blessings Chilewuka. Poyamba mitu ya nkhanizi. President Dr. Lazarus Chakwera lero akhala nawo pamwambo wa maliro a Lucius Banda omwe uchitikire pa bwalo la zamasewero la Balaka Stadium. Boma mogwirizana ndi bungwe la IFAD lakhazikitsa ntchito yothandiza kukweza ulimi ku midzi ya ndalama zokwana 93 biliyoni kwacha. Ndipo mu nkhani zamasewero, nduna ya zamasewero yapempha akuluakulu atsopano oyendetsa ntchito za matimu a civil kuti achilimike pa kagwiridwe ka ntchito. Takulandirani kunkhani zathu. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera lero akakhala nawo pamwambo wa maliro a Lucius Banda omwe uchitikire pa bwalo la zamasewero la Balaka Stadium dera la mfumu Msamala mboma la Balaka. Chikalata chochokera ku ofesi ya President ndi nduna chati President Chakwera afika kumalowo nthawi iliyonse mmawa uno. Padakali pano oyimba osiyanasiyana omwe ena mwa iwo anaphunzitsidwa ndi malemu Lucius Banda usiku wathawu anasonkhana ku bwalo la masewero la Balaka kumwambo wa zoyimbayimba. Malingana ndi mlembi wa Musicians Rights Forum Princess Chitsulo, cholinga cha mwambowo chinali kupereka ulemu omaliza kwa malemu Lucius Banda. Mtolankhani wathu Simeon Boyce anali nawo ku Balaka pamwambo umenewo. Simeon, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaya wenzako. Tatipatse chithunzi kuti mwambo umene wa zoyimbayimba unayenda bwanji usiku wathawu. Zonadi dzulo itangotha misa makamaka kupereka ulemu kuchokera ku nyumba kwa malemu Lucius Banda, anthu ambiri anakhamukira ku bwalo la Balaka la zamasewero la Balaka kumwe ndithu kunakonzedwa mwambo oyatsa makandulo. Cholinga chake kwenikweni nali ngati anthu oyimba osiyanasiyana makamaka amene ndithu anadusa m'manja mwa Lucius Banda anachiona kuti nchaulemu kuti ndithu abwere pamodzi ndi kuyimba mbali imodzi yomulemekeza malemu Lucius Banda. Mwambo unali wapamwamba, kunabwera anthu ochuluka udziwa pamalo pamene pali zoyimbayimba nthawi zambiri pamapereka chikoka kwa anthu. So pamalo pamene panabwera ndithu anthu ochuluka, komanso panali oyimba osiyanasiyana makamaka amene ndithu anagwirapo ntchito ndi a Lucius Banda. Ena mwa oyimbawa ndithu amene naona pa bwalo limeneli ndi Charles Sneda, Sam Smack amene ndithu ndamenso ngati mtsogoleri wa bandi gulu oyimba la Zembani limene anakhazikitsa malemu Lucius Banda. Tinaonanso ndithu magulu enanso akubwera kumene ku Great Angels. Tinaonanso ndithu magulu ena oyimba ngati achina Charlie Patache, Lulu, Rudo Nkukupa, onse ndithu anabwera pamodzi kuyimba ndithu pofuna kukumbukira malemu. Nyimbo zimene zinakhala ngati kuti zinapereka chikoka kwambiri ndi nyimbo zomwe malemuyo anazipeka. Kudziwa pali nyimbo ya mzimu wanga uzangona imene mwini wake ndithu anayimba ndi kufotokoza imfa yake. Ni nyimbo yonse imene kukhala ngati kuli padakali panopa ikuchita bwino kwambiri chifukwa chokuti anthu amapanga reflect mauthenga amene ali nyimbo imeneyi makamaka poyerekezanso kuti imfa itsopano yagwa. Nyimbo inanso imene inaoneka kuti anthu anasanga nayo kwambiri ndi imene yamakamba za John, nyimbo ndithu imene imakhala ngati kumuuza mwana wake oyamba John kumusira udindo waukulu kuti ayendetse ndithu makamaka asamale banja, asamale mayi yake ndi nawonse pamene iyeyo ndithu amapita kundende. So zimakhala ngati zikubweretsa ndithu ma emotions muchingerezi chaonera choncho ukamvera nyimbozi, ndipo ziloli zinaoneka kuti zinayimbidwa mobwerezedwa pachokuti makhala ngati zikusangalatsa anthu. Utengo umene umakambidwa kwambiri ndi anthu amene abwera kumwambo umene amanena kuti nzofunikira kuti malemu Lucius Banda akhale ndithu akulemekezedwa, akhalenso akukumbukiridwa makamaka kudzera mu mayimbidwe chifukwa chokuti nyimbo zake zinakhudza miyoyo yambiri, ndipo ambiri amanena kuti nyimbo za Lucius Banda sizizayiwalika chifukwa chokuti mwina mauthenga amene nyimbo zili nawo ndi mauthenga amene amaoneka kuti ndi wokhudza kwambiri anthu makamaka umoyo wawo tsiku ndi tsiku. Lero pamene thupi limeneli likulowa m'manda kukuchitika zotani padakali pano? Padakali pano ndikanena kuti pomwe lero thupi la Lucius Banda lilowe m'manda kuchitika zinthu zingapo. choyambirira chenicheni chimene mwina ndingana kuti pano pacho kuchitika ndicho kupereka mwayi
kwa nduna zosiyanasiyana kuti zikathe kupereka ulemu wawo omaliza makamaka ati mchikhalidwe chathu kumakhala kuona nkhope. Komanso akuluakulu osiyanasiyana makamaka amene amagwira nawo ntchito ku office ya president amene ndithu akhala ndi mwayi umenewu oti ndithu athe kutsanzikana ndi malemuyo. Ndipo zikangotha zimenezo pabwera wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi amenenso nawonso akhale ndi mwayi okuti athe kuona nkhope ndi kutsanzikana ndi malemuyo. Ndipo pachoka pamenepo pamene pabwere ndithu president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera nayenso ndithu akhala kutsanzikana ndi malemuyo yemwe ndithu anali ngati chiwalo chake chifukwa kuti anali ndithu ogwira ntchito ngati mlangizi wa president pa nkhani za chinyamata komanso za luso losiyanasiyana. So kuchoka pamenepo kukhala kunyamula thupili kupita nalo ku bwalo la Balaka la masewero la Balaka Stadium kumenenso kunali zoimba usiku wathawu kumeneko kudzakhala mwambo ngati onse andizizamba ndi mwambo wa misa makamaka amene khala misa yachitatu komanso yomaliza pomwe thupi lake kenako linyamulidwe kupita kwa Sosola kumudzi umene iye anachokera kumene likayikidwe m'manda ndikuganiza kuti nthawi imene kukhala kuti nchakumasanawo. Ndathokoza kwambiri Simeon Boyce. Zikomo. Ameneyo mtolankhani wathu Simeon Boyce kuchokera ku Balaka kusiwa komwe ndithu lero mtundu wa Malawi uyembekezeka kukhala nawo pamwambo oyika m'manda thupi la malemu Lucius Banda. Popitiliza ndi nkhanizi, mpingo wa Presbyterian Church of Malawi PCM wapempha anthu mdziko muno kuti adzikhala ndi moyo wodzipereka potumikira Mulungu monga momwe amachitira katswiri wa zisudzo komanso mulutsi Hope Chisanu. Mbusa wa mpingo mu mzinda wa Lilongwe Stanley Mataya anena izi pamwambo wa mapemphero otsanzikana ndi malemu Chisanu. Austin Fukula walemba ripotili lomwe akuwerenga ndi Eunice Jovu. Ufuna iwe ndine tidzisemphana mawu tidzilimbana pano ufuna uzikanga umakula mtima choncho ndine tafuna chinecho tafuna mako tafuna pomwe ndikutema tafuna. Malemu Hope Chisanu sanali katswiri wochita zisudzo zokha ndi kuwulutsa mawu komanso anali mkulu wa mpingo wa PCM komanso maudindo ena amu mpingowu. M'mawu ake Mbusa Mataya anati Achisanu anali bwenzi lawo komanso kwa anthu ambiri ndipo anthu aphunzire khalidwe lodzipereka mu utumiki monga nkachitira mu zaka 21 zomwe akhala mu mpingo. Tizakumbukira tifoti iwowa ni munthu oti monga mukuziwira ali ndi zina mu society koma kwa ife akabwera anali monga mmodzi wa ife amacheza ndi wina aliyense kulimbikisana ndi wina aliyense. So tasowa munthu pa mpingo pano anali munthu amene amayendesa zikonzero zazochitika. Nawa ku banja la malemuyu anati Hope Chisanu anali munthu yemwe amabweretsa chimwemwe pa khomo pawo poti kwake kunali kucheza komanso kulimbikitsa anthu ena akathodwa. William Katunga omwe ndi msuwani wa malemuwo akuti choncho banja lawo lataya munthu yemwenso anali kuwatumikira mu njira zosiyanasiyana. Zamusowa Hope ngati munthu amene anayenera kupitiriza dzina la mtundu, dzina la fuko la Chisanu patsogolo ngati womalizira mwa anyamata komanso amene anali othandiza kugwirizanitsa mabanja onse pansi pa banja la Chisanu. Honorable Frank, what's happened? She poisoned the president. Achisanu omwe anamwalira mdziko la United States of America amwalira ali ndi zaka 54 zakubadwa. Pakadali pano thupi la malemu Hope Chisanu apita nalo kumudzi kwawo ku Kamphata m'boma la Lilongwe komwe mwambo oyika m'manda thupili uchitikira chinayi lino. Boma la Malawi lakhazikitsa buku lomwe likufotokoza mwatsatanetsatane za misonkho ya zipangizo za ulimi yomwe inachotsedwa kapena kutsitsidwa. Polankhula pokhazikitsa bukuli, nduna ya zamalimidwe Asamu Kawale yati misonkhoyi inalipo kale koma kuti alimi ambiri akhala sakudziwa ndipo ndi chifukwa chake kunali koyenera kulemba bukuli. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Bukuli lomwe alikhazikitsa ndi boma la Malawi likukamba za misonkho imene adayichotsa kapena kuyitsitsa pa zipangizo zogwiritsa ntchito pa ulimi ndipo cholinga ndikufuna kupititsa patsogolo ntchito za ulimi mdziko muno. Kuphatikizapo buku limeneli likukambanso za mabungwe amene akhonza kuabwereka alimi ndalama
zoti agwiritse ntchito potukula ulimi wawo komanso za katundu amene akhoza kuyitanitsa kunja kapena kutumiza kunja popanda misonkho mchigawo chino cha SADC. Polankhula pokhazikitsa buku limeneli ku Lilongwe, nduna ya zamalimidwe Sam Kawale anati alimi ambiri amaganiza kuti kulowa mu ntchito ya ulimi ndikolira ndalama zochuluka, makamaka chifukwa sazindikira zakuti pali katundu wina okhudza ulimi amene misonkho yake idachotsedwa kapena kutsitsidwa, ndipo pa chifukwachi ndi alimi ochepa chabe amene amapindula ndi zimenezi. Iwo anati kukhazikitsidwa kwa buku limeneli kukutanthauza kuti zithandizira kukweza ntchito za ulimi m'dziko muno, chifukwa alimi ambiri tsopano azindikira za mwayi umene ulipo pa nkhani ya ulimi, chifukwa akhala ndi uthenga okwanira kupyolera m'buku limeneli. Cholinga chathu tifuna tithandize munthu azipanga chiganizo moyenera, anthu asamakhale ndi mantha kuti ulimi ndovuta kapena ndodula, koma adziwe kuti ulimi munthu akhoza kupindula nawo kwambiri potsata malangizo amene tawapatsa mu buku limeneli. Mmawu ake, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe lotolera misonkho la Malawi Revenue Authority MRA a Stephen Kaploma anati buku limeneli latheka kamba ka mgwirizano umene ulipo pakati pa maunduna za malimidwe, unduna wa zachuma, bungwe la MRA komanso nthambi zina za boma. Akamanena kuti mu mgwirizano muli mphamvu zipaso zake ndi zimene zizi, kuti chifukwa choti tagwirizana pamodzi tikuthana kupanga zinthu zimene bungwe palokha ngati la MRA kapena unduna paokha sungakwanise. Ndetu kukhulupirira kuti kupita msogolo muno taphunzirapo kuti tiye tizigwirani ntchito limodzi. Mwa katundu wina amene misonkho yake adayichotsa kapena kuyitsitsa ndi zipangizo zogwiritsa ntchito pa ulimi wa nthirira, zipangizo zogwiritsa ntchito pa ulimi wa ziweto, zipangizo zogwiritsa ntchito pa ulimi wa mbewu za masamba kapena zipatso ndi zina zotero. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Boma la Malawi mogwirizana ndi bungwe lothandiza pa ntchito za ulimi la IFAD akhazikitsa ntchito yothandiza kukweza ulimi ku midzi ya Sustainable Agriculture Production yachiwiri ya ndalama zokwana 93 billion kwacha. Polankhula pamene amakhazikitsa ntchitoyi pa bwalo la zamasewero la sukulu ya Malingunde ku Lilongwe, nduna ya zaulimi Sam Kawale ati ntchitoyi ndi njira imodzi yomwe boma likuchita pofuna kusintha kagwiridwe ka ntchito za ulimi monga mmene ukunenera mlozo wa chitukuko cha Malawi wa 2063. Eunice Jovu ali ndi ripoti ili. Saidi kufika ava imakhala 2.5. Kwa zaka pafupifupi 10 tsopano alimi m'maboma osiyanasiyana akhala kugwira ntchito ndi unduna wa zaulimi kudzera mu programu yomwe amayitchula kuti Sustainable Agriculture Production Program SAP, komwe amaphunzira ulimi wa makono, kupatsirana ziweto komanso kukhala m'magulu osunga ndi kubwerekana ndalama. Kudzera mu ntchito zimenezi madera ambiri atukuka mu ntchito za ulimi. Nduna ya zaulimi Sam Kawale anati ntchitoyi ayipitiriza kamba kakuti akufunitsitsa kuti m'madera ochuluka m'dziko muno alimi akhale ndi chuma komanso adzitha kukhala ndi chakudya chokwanira komanso thanzi pokweza Malawi. Ndi ndalama zoposa 90 billion kwacha zimene anzathu a IFAD atipatsa, komanso maiko a Norway komanso bungwe lija la EU abweretsa ndalama pamodzi cholinga athandize alimi athu kwa achiti achoke ku ulimi umene wakhala osakutithandiza kwambiri muno Malawi, umene timati subsistence farming, kuti apite ku ulimi umene uzapindulira kwambiri commercial farming. Program imeneyi ithandiza alimi amene tikwachotse ku program ya AIP kupita ku commercial farming, cholinga akhale ndi ndalama kuti akhoza kupanga ulimi mokwanira komanso tapezere misika. Ndipo polankhulapo m'malo mwa abwenzi ndi maiko ena othandiza dziko lino, mkulu wa bungwe la IFAD kuno ku Malawi a Bernadette Mukonyola anati ntchito yachiwiri ya SAP ionetsetsa kuti alimi akupeza misika ya zokolola zawo zomwe pakadali pano akuti zikuchuluka malingana ndi ntchito yoyambirira yomwe aunduna wa zaulimi akhala akugwira ndi alimi m'maboma angapo. Ndipo polankhulapo mfumu yayikulu Masumba Nkhunda ya ku Lilongwe inati ndiyokondwa ndi ntchito yomwe SAP 1 yakhala ikugwira ponena kuti miyoyo ya alimi ambiri m'dera lake yasintha. Tikamvetsetsa ukachenjede wawo monga anambira m'mbuyomu tibwera pa phase 2 ndi kuti zioneka kuti kuno njala ichepa komanso nzofunikira kwambiri pa chinthu chimodzi ngati kumudzi kuno ife tiyenera kukhala pa ndondomeko
ya kulimbikitsanso kuti mitengo ibwereremo pamene iwo akutilimbikitsanso kupanga manyowa nukhala ndi mbewu zosiyanasiyana komanso tizipeza mwayi wa tiziweto ngati mbuzi kachiweto kaja wina akakapeza pakakhala kuti kagogomola mwana apatsekonso mnzake pakakhala nkhuku ndi kuti awapatsenso zimenezi zikuchepetsa umphawi wa m'mudzi komanso ngakhale umbava kukhala ochepera. ntchito ya sapu yachiwiriyi ndi ya zaka zisanu ndi ziwiri 2024 mpaka na 2030 ndipo ayigwira ndi ndalama zochokera ku boma la Malawi, bungwe la IFAD komanso European Commission, omwe cholinga chake ndi kuthetsa njala komanso kukozanso nthaka. Ndine Eunice Jovu kuchokera ku Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC, tene tionenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera lero akhala nawo pamwambo wa maliro a Lucius Banda omwe uchitikire pa bwalo la zamasewero la Balaka Stadium. Boma mogwirizana ndi bungwe la IFAD lakhazikitsa ntchito yothandiza kukweza ulimi ku midzi ya ndalama zokwana 93 biliyoni kwacha. Ndipo mu nkhani zamasewero, nduna ya zamasewero yapempha akuluakulu atsopano oyendetsa ntchito za matimu a civil kuti achilimike pakagwiridwe ka ntchito. Takulandiraninso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Popitiriza, bungwe lothana ndi katangale la Anti-Corruption Bureau ACB lakhazikitsa kafukufuku ofuna kudziwa kuti katangale akuchitika mochuluka bwanji mdziko muno. Kafukufukuyu apangidwa mogwirizana ndi bungwe la National Statistical Office NSO. Polankhula mmene amakhazikitsa kafukufukuyu, mmodzi mwa akuluakulu aku ACB Amere Pombeya ati kafukufukuyu athandiza kuti boma lipeze njira zatsopano zothanirana ndi katangale. Kafukufuku ameneyuyu athandiza kwambiri kuti Malawi tipite patsogolo kuthetsa mchitidwe wa katangale, chifukwa kafukufuku ameneyu atipatsa data imene tithandizire kuti boma libwere ndi njira zoyenerera pothetsa mchitidwe wa katangale, chifukwa akhala ndi information imene ifunikire kuti tipangire reform mabungwe a boma ndi kubweretsanso njira zatsopano zothetsa mchitidwe wa katangale. Ndipo mkulu wa bungwe la National Statistics a Shelton Kanyanda ati kafukufukuyu atenga miyezi 3. Kafukufuku ameneyo tupanga limodzi ndi bungwe lija la Anti-Corruption Bureau. Cholinga kwenikweni nkufunsa kuona kuti kodi anthu akupanga experience kapena akupanga nawo corruption anayiona kapena akumaona anthu apanga ma corruption. So mene tukhanga tikwafunsa anthu ngati apanga experience apanga nawo corruption, komanso kapena ngati mmene akhaliramo akumva akufira kuti anthu enatu apanga corruption. So timakhanga timakusotake ntoteroto koma zimene zitupanga limodzi ndi Anti-Corruption Bureau. Save imene inachitika mbuyomu ndiye tifuna tione kuti kodi zikukula chikutsika kapena tili pamodzimodzi ndi mezi nalili mbuyomu. So mmene timapanga tikugwirizana ndi Anti-Corruption Bureau, tikugwirizana nawo chifukwa choti iwo ndi amene amapanga fight ka corruption. Pamene ife ngati statistics tilibe mbali yathu ndiyo ngukatenga ma information yo nkubwera nkupanga analyze nkuwauza kuti corruption yetu yakula kapena corruption yatsika. Zofunika kuti muchite ndi zakuti. Gulu lotchedwa mbadwa zokhudzidwa lati lipempha uphungu wa lamulo pa ganizo la anthu ena ngati angapitirize ndi ganizo lawo lofuna kuchita zionetsero pa 10 Julayi pa nthawi ino yomwe ana akulemba mayeso a MSCE. Mkulu wa gululi a Frederick Bile Malata wati kuchita zionetsero pa nthawi iyi kusokoneza ana amene akulemba mayesowa. Ndimafuna mwina poyambirira ndi afunire ma student onse amene akulemba mayeso chaka chino maka form 4 kuti tiafunire zabwino zonse amene ayamba lero mpaka mwina kufikira mwezi uno pa 26 akhala akulemba mayeso. Koma tidandaulire ngati mbadwa zokhudzidwa kunena kuti
nthawi imene timalira maliro amene anatichitikira pakati pathu amene tidaluza moyo ngakhale wa vice president a dziko lino Right Honorable Dr. Saulos Cross Chilima, a president analamula kuti tilire kapena kuti tikhudze maliro amenewa kwa masiku 21. Ndipo masukulu ambiri anachita organize ma graduation awo kuti pa graduation suti zimachitika mozizira aya amasangalala amavina amatani amapasidwa ma certificate koma zonsezi sizidachitike pochita respect 21 days yolira yokhudza maliro. Now panopa tikuona kuti pali anthu ena amene sali responsible enough, anthu amene akuti afuna akonze ma demonstrations awo pa 10 pamene ana akulemba mayeso awo ali nkati molemba mayeso ndekuti awasokoneza. So ifeyo timafuna tiwachenjeze anthu amene wakunena kuti asayerekeze ndi nkhani imeneyi chifukwa akangopitiriza ndi maganizo amene ifeyo ngati mbadwa zokhudzidwa timema makolo ana onse amene akulemba mayeso kuti atengepo action against anthu amene akufuna apange ma demonstration ameneyo. Ndengati ngakhale kuti sakumva ngakhale za okhuzana ndi malamulo tikachita approach kuti asapange zimene zingati akufuna mwina adikirire ana alembe mayeso. Banki ya National yakhazikitsa ndondomeko yopereka ngongole kwa Malawi kuti adzigula masheya amakampani ku Malawi Stock Exchange. Poyankhula lachiwiri pamwambo okhazikitsa ndondomekoyi, mmodzi mwa akuluakulu ku National Bank ya Malawi Oswin Kasunda anati ncholinga chawo kuti Amalawi ambiri akhale ndi masheya makampani. Ndondomekoyi ndiyopindulira okhawo omwe ali ndi maakaunti ku banki ndipo ngongolezo zikuyambira 250,000 kwacha. Ndifosangalala kuti tabweretsano pa msika ndondomeko imeneyi yakuti makasitomala athu atha kumazapeza ngongole kuno ku banki kuti akhale ndi mwayi ogula masheya pa msika wa masheya. Ngongole imeneyi ndimene yabwera chifukwa yakuti tinaona kufunika kwake, tinaona titafusafusa makastomers pa msikapa ananena ndithu momveka kuti chimene chikulepheretsa kuti apange nawo atenge nawo mbali kuti agule masheya pa msika chinali kuti amakusowekera kwa ndalama. Chifukwa mukudziwa kuti masheyazi kawirikawiri timagula ndi cash osati ngongole. Ndefe naona ngati kuti tiwayankhe ndithu makastomers athu tiwathandize kuti tibweretse ngongole imeneyi kuti athe kubwera kudzatenga ndipeza mwayi kuti agule masheya amenewa kuti mene chikhalenso ngati kuti chijatimba chizungu timati investment kuti ikhale ndithu mbali imodzi kuti atukule chuma chawo. Otenga ngongolezi adzigula masheya kudzera ku Stock Brokers Malawi Limited. Mkulu wa kampani Anoyo Kadza Kumanja wati ndondomekoyi ndiyofunika polimbikitsa anthu kukhala ndi masheya makampani. Ndikofunika kwambiri chifukwa tikudziwa kunena kuti si nthawi zonse zomwe anthu amakhala ndi kashi ndalama zoti agulire masheya. Ndiye ngati apezeka kuti alibe ndalama koma afuna kugula masheya, product imeneyi ndiwathandiza kwambiri chifukwa ndi ngongole komanso yochipa. Kubwera kwa product imeneyi tikuyembekezera kuti anthu ambiri akhala omasuka kugula masheyazi market, ndekuti zimene zonse zithandiza kunena kuti activities malonda marketing akhale kuti akulirapo. Kampani ya Nico yapanga phindu loposa 59.1 billion kwacha mchaka cha 2023. Ndalamazi ndizochuluka poyerekeza ndi phindu la 38 billion kwacha lomwe kampani inapanga mchaka cha 2022. Nico ndi kampani yomwe ili ndi makampani ena asanu ndi anayi kuphatikizapo NBS Bank. Zambiri mlipoti ili la Trust Office. Kampani ya Nico yapanga phindu lochuluka potsatiranso kuchita bwino kwa ena mwa makampani ake monga NBS Bank komanso Nico Life. Mkulu wa kampani ya Nico Vizenge Kumwenda wati kampani ya Nico ipitirira kuchita bwino ngakhale kuti chuma cha dziko lino sichidakhazikike. Kumwenda waonjezeranso kuti kuchita bwino kwa Nico kwabweretsa chikhulupiriro kwa eni masheya mu kampaniyi. Anthu ali ndi chikhulupiriro mu ma investment yawo mu Nico. Share ya Nico inakwera mtengo kutoka pa 60 kwacha pamene inali kumayambiriro a chaka kufika pa 150 kwacha
mapeto a chaka chomwe chikusonyeza kuti ma investors anakondwa kwambiri ndokhutira ndi momwe kampani ya NICO inachitira chaka cha 2023. ndipo ngati njira imodzi yoonetsetsa kuti kampani ikupitirira kuchita bwino pa nsika, kampani yayamba kuyika chuma chake m'makampani ena aku Uganda, South Africa komanso Zambia. Mkulu wa kampani ya NICO Vizenge Kumwenda onjezeranso kuti kampani yapereka 52 billion kwacha ngati misonkho komanso 10 billion kwacha kuti ene masheya mu kampani agawane. Trust Office, MBC, Lilongwe. Muungano zamasewero, nduna ya zamasewero auchizi mkandawire yapempha akuluakulu atsopano oyendetsa ntchito za matimu a civil kuti achilimike pakagwiridwe ka ntchito pofuna kusintha maonekedwe a bwalo komanso ofesi za kalabuyi. Ndunayi imayankhula izi itayendera ntchito zokonzanso mabwalo komanso ofesizi pomwenso anachita mkumano ndi akuluakuluwa pamomwe angakwezere ntchito za kalabuyi. Foster Maulidi ali ndi ripoti. Amkandawire ati kalabu ya civil ili ndi kuthekera kukhala yodzidalira pachuma ngati ingayendetsedwe ngati bizinesi, ndipo kukonzanso mabwalo ndi ofesi zake ndi chiyambi chokwaniritsa lingaliroli. Ndunayi ati ngakhale ntchito zina zomanga malo atsopano zikuyenda bwino, ntchito zambiri zokonzanso ena mwa malo sizikupita patsogolo, ndipo apempha adindo atsopanowa kuti achilimike pokonza zinthuzi. Ndi zambiri ndithu zochitisa chidwi zimene ali nazo pa civil service club pano, zonena kuti tikayikapo mtima ndithu zinthuzo zikhoza kuti zikhoza kupangisa malo ano kukhala ndithu malo azamasewero osiyanasiyana. Ndiye takambirana zimenezo kunena kuti ndizofunika kuti zimenezo tizilondoloze, kunena kuti za beach soccer zikhalepo, za basketball, za netball, zonse zikhale zili m'malo mwache. Ndiye ifeyo tasimikizira kuti kati unduna wa zamasewero tithandizana nawo mu zosiyanasiyana, kumbali zosiyanasiyana, kaya ndi ukadaulo ufuna ukadaulo tithandizana nawo, kaya kukumana ndi ma stakeholders ena ndi ena kuti akhoza kutithandizira, chifukwa sangangoyang'ana kuboma kokha, chifukwa kuboma kumbali yathu tapangapo. Wapampando watsopano wa nthambi yoyendetsa ntchito za kalabuyi Ian Chingwalu wati iwo ayesetsa kuyipanganso kukhala yamakono, pomwe ali ndi malingaliro owonjezera mabwalo ena monga amasewero ampira wa miyendo wa mumchenga komanso malo ochitira misonkhano mwa zina. Zimenezo ifeyo tazipasa miyezi itatu ikubwerayi kuti zikhale kuti zinthu zamba kulongosoka, chifukwa mapulani alipo kale. Mapulani adapangika kale ndi anzathu ena amene amayendetsa chinthu chimenechi. So poyambira tili napo. Zilino kungokhala nokuti ifeyo ngati new board tionetsetse kuti masomphenya amene anzathu anali nawo tiakhazikitse. Komanso tipitiriza pamenepo nkuona kuti anzathu ankafuna kupanga moteremo, koma malingana ndi mmene zikuyendera zinthu panopa mwina titaonjezera ngupanga moteremo. Ndeta tizipatsa miyezi itatu imene kubwera kuti anthu ayambenso kutha kuona kuti pa civil service club pali kusintha. Civil ndi imodzi mwa makalabu omwe ndi akale m'dziko muno, ndipo ali ndi matimu a mpira wa miyendo wa anyamata ndi atsikana, mpira wa manja, zothamangathamanga komanso darts mwa ena. Foster Maulidi, MBC Sport. Nkhani zathu ndi zomwezi mmawa uno, koma tisanasiyane na insomitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera lero akhala nawo pamwambo wa maliro a Lucius Banda omwe uchitikire pa bwalo la zamasewero la Balaka Stadium. Boma mogwirizana ndi bungwe la IFAD lakhazikitsa ntchito yothandiza kukweza ulimi ku midzi ya ndalama zokwana 93 billion kwacha. Ndipo mu nkhani zamasewero, nduna ya zamasewero yapempha akuluakulu atsopano oyendetsa ntchito za matimu a civil kuti achilimike pakagwiridwe ka ntchito. Munali ndine Blessings Chereuka, mwakoma nonse.